Njua menjaka lapihin simbadia kan 5 Musa pitu. Iba bai Jehovah de bataan dene ngokene mi negeri sinai nianan dene jana meduk mo bangsa ipelaus isi dinai. Ilebe matan dene ngoi pelaus pitu bangsa nenteremen jana maguguhan bai dene nai. Imo Kalahed, Girgasi, Amori, Kanan, Feris, Hewi dekat Jebusi. Melanggo kesai pasakat Jehovah de bataan dene bangsa-bangsa mi teruh kuasan dene jana italukan kene kalaki bunuh kene mo kalaki karina ulang masih atendene baik kalaki barang merpadan dekat kalaki dan doro kabin kene dekat kalaki jana ulang due kene duka-duka dene kabin dekat kalaki asa ulang ipadauh kalaki duka-duka dene bai Jehovah nai lako menembah debata-debata si deban. Melai sembah kene debata-debata si deban pungurun mo Jehovah jana sintempu mo kene iripaskan kumernai rumpakan mo langgatan-langgatan bangsa karina repuki mo pandak-pandak batu sini ngetong kalaki di keramat runggangkan kene mo pertanda-pertanda asyera jana lekup kene mo gana-ganaan sembahan kalaki ulakan kene mo karina idi kumerna milik Jehovah de batango kene ibas karina bangsa sini babo tanohen kene ngo sini pilih Jehovah de batandene lako gabe bangsana si termurmur ika kelengi jana ipilih Jehovah pe kene odango kumerna enteremen kene daripada bangsa-bangsa si deban inai hukum si tuhuna kene ngo bangsa si kedekna ibabo tanoen tapi ipilih Jehovah ngo kene kumerna ika kelengi ngo kene jana lako pasautkan padan singgo ibahankan dekat empung dene kumerna ingo asanggo ipaluah kene merkite kuasana beleni jana i paluahi kene ibas perhamban Raja Mesir nai enget mo pelin sada Jehovah de batan dene ingo kesa de bata jana de bata setia ngo iya ipisau Jehovah ngo padanna jana lot ngo keleng Atena si menetap isoh meribu cundut baik kalak si mengkekelengisa dekat si mengwei pati-patinna tapi oda meralang-alang Atena menghukum kalak si merceguate tabasa asa uwei mo karina patin sini kubereken baindene ari si darien melai parateten kene ngo pati-patin iri jana iulakan kene mertuhu-tuhu Jehovah de batandene be setia mo ia meradepkan perpadanan singgo ibahankan dekat kene nda ibacidah ngo masih Atena si menetapi bain dene bagi singgo iperbagah baimpung dene ika kelengi jana ipasu-pasu mo kene gabe mepar mo kene jana bertambah-tambah bilangan dene ipasu-pasu mo juman dene gabe menghasilkan page anggur dekat minak jaitun ipasu-pasu mo kene gabe medu kalohon mo lembu dekat kambing dene karina pasu-pasu idi jalon dene moi negeri sini bereken Jehovah nai dene rembang mi padanna bai empung dene ibas karina bangsa sini duniaen sada poda loti menjalo pasu-pasu bagi mertinan cukna bagi kene karina kene bang pinakan dene pe sada podai gempus ikelini Jehovah ngo kene ibas karina sakit nai jana hipadau ibas karina begulaus nai bagi sinidah dene Mesir tapi sembakan mo olpek idi taba musuh-musuh dene karina bangsa sini pesakat Jehovah mi bagasin kuasan dene kena iripaskan kene
ulang kene mermasihate tabakalaki, ulang sembah debata kalaki, kumerna merembahkan olpe ngo ulah-ulah sibagi di tabakene. Tambakune doa tendene buen ngo bilangan bangsa-bangsa idi gabio dan dorok terpelaus kene kalaki. Tapi ulang kene biar midah kalaki. Enget mo bakune pemain Jehovah debatan dene tabaraja Mesir. Bak karina ginanggemna. Enget kene mo bakune olpek mahantu sini saksikan dene sendiri. Kelengangan-kelengangan dekat kegegohan belin. Sini bakinkan Jehovah debata dene lako peluahkan kene. Bagi mango bakinan Jehovah debatan dene tabakarina bangsa sini kebiaran dene. Balik sa pemasan Jehovah debatan dene mo kegontaran i tengah-tengah kalaki. Gabi binasa ngojal masindorok memperus mbak Ciboni. Jadi ulang kene buradan mida bangsa-bangsa idi. Jehovah debatan dene ngo menjamoti kene. Debatan meheji ngo iya jana mahantu. Ipelaus ngo bangsa-bangsa i. Deba-deba i hadapan dene nai. Ulang menter sintempu ripaskan kene kalaki. Asa ulang makin mitambah na bue binatang penjerngem. Gabe ke mamago bain dene. Bagi di mo cara Jehovah debatan dene. Lako pasakatkan musuh-musuh dene bain de. Ipe sompar bayarkan mo kalaki soh tumpat karina. Isoken mo raja-raja kalaki bain dene. Ibunuh kene mo kalaki di janagabi ilupakan mo gerar kalaki. Sada kalak poda tahan mengalo kene. Tumpat mo kalaki karina ibakin kene. Lekup kene mo gana-gana sembahan sini ni sembah kalaki. Ulang bara matandene mengidah pirak barang emas si lekat i gana-gana i. Jana ulang buat lako baindene. Melailau si kene perintah idi mate mo kene. Kumarna i kecegokan Jehovah debatan dene ngo menembah gana-gana. Sing kebuah pe ulang bayang ibagi semu gana-gana. Asa ulang sempata bakene nola. Sumpah aturan bana. Karena cogo atendene midah sibagi di. Jana merlea i penengan dene kumerna isumpahi Jehovah.